festival Augenblick, c'est un festival en langue allemande hein, qui a été donc mis en place par Alsace Cinéma il y a un peu plus d'une dizaine d'années. Et donc on va pouvoir effectivement voir ces films dans toutes les bonnes salles d'Alsace, bah, Rhin ou Rhin. Et la période, donc, ça démarre bientôt, c'est du 10 au 27 novembre. Enfin, il y a toutes sortes de thèmes abordés dans ces films. On est bien dans le dramatique aussi que dans les comédies. En tout cas, ce qui nous concerne, nous, donc cinéma de Benfeld, hein, le cinéma Rex, nous avons prévu de projeter le 17 novembre, c'est un mardi, à 20h, les débuts du cinéma érotique autrichien. Donc c'est un film de 1906-1910, donc c'est un film muet, sous-titré. Et en avant-première, nous avons la joie et l'honneur de vous présenter donc Clémentine Duguay, qui va interpréter des chansons de son répertoire, des chansons osées, des chansons de l'époque. Moi, je m'appelle Clémentine Duguay et je sévis en Alsace et ailleurs d'ailleurs depuis bien longtemps. Avec des chansons. Voilà. Je suis chanteuse de chansons françaises, pas du tout chanteuse lyrique, chanteuse de chansons françaises. Je m'adresse généralement à tous les âges, je commence dans les crèches jusque dans les maisons de retraite et à tous les publics, sauf le 17 à Benfeld, où là ça sera quand même réservé à un public d'avertis, puisque je vais puiser dans le répertoire des chansons osées que j'avais montées il y a quelques années à la gloire de la femme et de l'amour. Là, les chansons osées, ça va apporter à cette soirée les mots qu'il n'y aura pas dans le film, puisque c'est un film muet. Donc, on aura droit aux mots osés d'abord et aux images ensuite. Je n'ai jamais vu le film, je ne sais pas du tout à quel point c'est osé. Les paroles, vous verrez. Alors là, je pense qu'on a quasiment tout dit, Clémentine. Je crois. Est-ce que tu as des choses à rajouter ? Qu'il n'y aura que du plaisir et qu'il faut oser venir. Alors, osez venir et rendez-vous le 17 novembre à 20h au Cinéma Rex à Benfeld. Pour rougir dans le noir. Et rougir de plaisir.